Sule, andito na naman kami. Hello po. Another tongue twister ulit kami. Basta, sana makasunod din kayo. Habang nag-ano kami, pinapractice nyo rin yung tongue twister namin. By this time, napansin ko si Bunso, mahina sa Bisaya, sa Kapampangan siya magaling eh. Kaya sa Bisaya ko siya dadalhin. Simpleng-simple, 2 words lang ito, Bunso. Ha? Okay, pakinggan mong mabuti. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang ibig sabihin, ang nakaapak na apakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Yan ang ibig sabihin, ang nakaapak na apakan. Oh, ready ka na? Ang nakayatak na yatakan. Oh. Ang nakayatak na yatakan. Oh. Sige, fire. Ang nakayatak na tayakan. Nayatakan. Nayatak. Ang nakayatak na yatakan. Ganon. Lagi sa umpisa. Ang nakayatak na yatakan. Nayatakan. Oh. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Talaga mo ba? Ano? Oh, ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Oh. Ang nakayatak na. Ang nakayatak na yatakan. Oh. Ang nakayatak na yatakan. Oh. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakayan. Bumabalik ka lang sa... Madali lang yan. Sige, nakasampu ka. Oh. 1. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Ay! Nayatakan. Ang nakayatak na yatakan. Oh, ready? Ang nakayatak na Oh, yatakan. garbol agad. Garbol eh. Okay, ready? 1, 2, 3. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Nayatakan. Nakayatak. Mali ka niyan. Nayatakan. Mali ka niyan, kapatid. Sa Bisaya ka pala ha. Sa Kapampangan, magaling ka sa Kapampangan ha. Bisaya at talaga. Ang nakayatak na yatakan. Oh. Ang nakayatak na tayakan. Natayakan talaga. Nayatakan. Ano ba yan? Ang nakayatak na yatakan. Dalawa na lang na ano pa. Oh, 2 nang alam. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Wow! Ano ba? Wala. Ang nakayatak Mali ka niyan. Dahan-dahan mo Mali na, ka niyan, nakayatak. kapatid. na yatakan. Oh. Ang nakayatak na yatakan. Oh. Ang nakayatak na yatakan. Okay, Pastor. Pagkamabagal. This time, mas mabilis na konti. Oh, ready? Ang Fire. nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Ay! Talagang napunta sa nata. Nayatakan, ano ba? Ala. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Ay! Nagpapangatlo. 3 na sana. Malapit na. Ulit. Talagang nagtatagal tayo kanina sa logic. Nakuha mo agad eh. Pag Bisaya, ano ba? Ah. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Ano ba? Nayatakan. Nayatakan. Ready? 1, 2, 3. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Nayatakan. Naging bakla. Wow! Ay. Ano ba? Ang naging bakla. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Bakit pag pumunta doon? Pang-4 na sana eh. Okay, ready. Ulitin natin. Oh, fire. Usa. Ang 2. Tulo. Ang Fire. nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na tayakan. Tatlo to yung disgrasya ka lagi. Ano ba? Bagalan mo lang muna. Sige. Ang nakayatak na ayun, tingnan mo. Ang nakayatak na yatakan. Oh. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Mm. Ang nakayatak na yatakan. Maganda Okay. pag Sige, bilisan mo konti yan. Okay. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Ang nakayatak na yatakan. Nayatakan na naman. Tama, nayatakan. Tama pala, oh. Tama. Nagulat ako, tumigil ka eh. Akala ko mali. Ang nakayatak na yatakan. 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 Ang nayatakan. Ang nakayatak muna. Ano Puta, ba? pagpito na sana eh. Hindi makuha ko eh. Oh, ulit. Ang nayatakan na... ang nayatakan. Nakayatak
Ang nakayatak na yatakan, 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 ang nayatak ang nayakatak. Mali ka niyan! Mali ka niyan, Ay, kayo kapatid! mo, ang ganun, parang mayayain yung mata. Parang pag tumingin ka, maliligaw ka eh. Naliligaw ako. Okay, tingin ka sa audience, Ano yan audience. ang Oh. nakayatak na yatakan? Oh, yun lang eh. Alrighty, usa, duha, tulo. Ang nakayatak na yatakan, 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 ang nakayatak na tayakan. Hirap. Hindi talaga makapunta sa walo, pampito pala, disgrasya eh. Ano ba yan? Aha. Ang nayatakan. Alas na lang, last, pag di pa na ko ha. Oh, wala. Ang nayatakan na. No. Ang nakayatak. Ang nakayatak. Oh, naku, Ang ligaw na agad. nakayatak na yatakan. Oh. Ang nakayatak na yatakan, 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 ang nayak... Pangsiyam na sana. Ayan. Nagali pa. O sige. Ulit, ulit, ulit. Oh, pito na lang, pito. Ah, sige, sige. Okay. Ang nayat... Ay, wait. Umpisa pala. Oh. Ang nakayatak na yatakan, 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 ang nakayatak na tayatak. Ha? Pampito na. Ano ba? Isa na lang sana ay. Naku po, di ba po. Last na talaga ito. Wala ng extension ha. Hindi naman ito ECQ para magka-extension. Already oh. Ang nakayatak na yatakan. Ay wala, sabit agad eh. Ang nakayatak. Oh. Ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na kay... Ano ba yan? Wala, lalo Nabubulol. sumablay na. Ulit. Ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na yatakan, ang nakayatak na kay... Wala na. Ay, wala. Talagang ano, di nakuha. Tagal tayo Sorry nito. guys. Ay, pasensya na, hindi nakuha ni Bunso. Hi guys, hello. Hi mga kasmay. Okay, guys, andito na naman kami para maghatid muli sa inyo ng Kasiyahan. kasiyahan, makakapilipitan ng dila. Yung tongue twister natin. Ito talaga. Kastila tayo. Ito yung tongue twister natin, Bunso. Cuando cuentes cuentos. Cuando cuentes cuentos. Cuando cuentes cuentos. Spanish word, tongue twister. Cuando cuentes cuentos. Cuando cuentes cuentos. Yan na. Cuando cuentes Cuentes. cuentos. Cuando cuentes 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 cuentos. Kuha mo na yung first fragment. Okay. May karugtong yun. Cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Cuenta cuantos. Cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Cuentos. Cuenta cuantos. Cuentos. Cuentas. Cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Cuenta cuantos. Cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Oh. Pinaliktad lang ano. Ano ba? Cuenta cuantos. Cuantos cuentas. Yan, oh. Diba? Binaliktad. Cuenta cuantos. Cuantos cuentas. Cuentos. Cuentos. Cuentos, cuentas. Cuando cuentos. Cuando cuentos, cuentas. Cuantos. Cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Cuenta cuantos, cuentas. Mahaba ito. Basahin mo. Cuando cuenta. cuentes. Cuando. Cuentos. Cuenta cuantos, cuentas. Edi cuentos, cuentas. Cuenta cuentos, cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuenta Cuantos. cuantos, cuentos, cuentas. Cuenta cuantos, Ah. cuentas. Cuando cuentes cuentos, Yan. cuenta cuantos, cuentos, sige. cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentas. Cuando cuentes cuantos, yan. Cuando cuentes cuantos, cuenta cuantos, cuentas. Hindi, cuentos, cuentas. Cuantos cuentas. Ano ba Cuando yan? cuentes cuentos, sige.
cuenta, cuantos, cuentos, cuentas, cuentos, cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuento, cuentos, cuantos, cuentos, cuentas. Hindi, kwantos kwentos, kwentas. Cuantos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Yan o. Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Oo. Cuando cuentes cuentos, Magalan mo cuenta lang, cuantos. cuando cuentes, cuentos. Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Yan, o, sige. Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Yan, bilisan Cuando mo. cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando cuentos, ayan. Cuando cuente cuentos, cuenta cuantos, cuando cuentos, cuentes. cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Yan. Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas, ano ba yan? Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Yan o. Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentas. Cuentos, cuentas. Cuando cuentes cuentos, Cuanta cuenta. cuantos, Oh. cuentos, cuentas. Yan, Cuando sige. cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos, cuentas. Cuanta. Cuando cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos, cuentas. Yan. Cuando cuentes Bilisan cuentos, mo. cuanta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos, cuantas. Oo. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando Cuando cuentes cuentos. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando Yan. cuentes cuentos, cuenta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando cuentos cuentos, naku, naging cuentos na. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos, cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, Hindi kwenta yan, kwento. Ay, kwenta. Cuenta. Kwentahin mo, kwenta. Cuenta cuantos. Cuantos. Cuentos cuantas. Cuando cuentes cuentos, cuanta Cuenta. cuantos. Kwenta. Cuenta cuantos. Cuentos cuentas. Yan. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos cuentas. Cuando cuentes cuentos, cuanta cuantos, cuentos cuentas. Sige. Ang hirap, hindi ko ma-memorize. Okay. Pero nice try, nice try. Thank you, Muy bien, guys. muy bien. Bravo, bravo. ありがとうございます